Antu mama usagula. Fatha lo wena ungahamba nje wena wedwa inkinga iphi lapha? Ngizafika ngimenzeni umama uyagula bathi isimo ayiso sona kulabantwana into yakwazi abantwana bakasisi lapha. Uza ncedwa mbani uzageza umama wena ukhona la. So mina ngiyinto yokugezisa umama wakho because umama wakho uyagula. So kumele mina ngilokhu uze ngigijime because umama wakho uyagula ngijiya umsebenzi wami la. So mama kathanda umsebenzi uqhathekile kulo mama umzali wami. Angizange ngitsho kanjalo. Ungafaki nje umlomo amazwi emlonyeni wami. Ngicela ukuthi ulunge ulomntwana. Umntwana ushisa isikolo ngcono siyene ekhaya. Hayi but uyabona into ongayifuni yona le ukuthi sichisa umntwana futhi isikolo. Ecaleni ilife futhi. Kathi wamshiselana una vele ubuya lapha. Bantu wachisa umntwana futhi hayi babathanda nawe ukuthi uyinkinga. Ngangikutshelile futhi wena uyinkinga nje. Yabo. Kathi sinemali le uthi sihambe naye ekhaya sihamba nje siyomisa imilomo ebhasini. Mama kathanda uyagula mama singakhulumi kakhulu. Imhlolo lento leyenzayo. Umuntu mayelele phansi akumelanga abantu bakhulume kakhulu. Uyakwazi khona lokho. Ulele umama umzali wami onzala ulele phansi. Ngapona ubhizi uphikisana la. Ezinye izinto kumele ukuthi ngade asenze sibonisayo. Oqala wena wathi umama yethu ukwazi wamshela abazukulu. So manje mina yimi ngithethwe ngumama wakho mina. Awuthethwa ngumama. Ngithi ngithethwe ngumama wakho uthi ngehlala emakhaya ngibe into yakho emakhaya mina. Hayi nawe ungicabangela. Angiyena ufazi kaMama wakho phela mina. Umfazi wakho into yokuqala. So mina kumele ukuthi ngilalele wena nomama wakho mali ngitshela ukuthi mina ngihlala emakhaya mina ngibe umfazi wamakhaya. Nomama kathanda. Anzange ngithi uhlala emakhaya nje. Bathe wathatha umntwana wamshiza isikolo. Asho umama yethu. Antu umama omshiya yethu. Uyagula kunye istress umuntu omdala. So manje istress sakho usiwakelwe yini? Ngicela singakhulumi kakhulu mama kathanda umama uyagula. Ngicela ukuthi ulungise impahla sambeni. Mina ngifuna. Ngicela ukuthi kusasa nje okusalayo ngicela ukuthi ulungise impahla. Mina ngifuna ukuya ekhaya. Mina ngiyahamba siye ekhaya. Ngicela ukuthi ulungise impahla.